Nawku hpung hku na mung dai mung sharin ya ra ai. Rai gaw, Madu Yesu Hkristu gaw yu yu sa wa ndai, wudang hta sa si hkam ai ngu hpe mung e, masha hpe sharin ya ra ai jang hte, masha ni mung ndai hku hte e galaw wa ai jang hte gai. Ndai hku di ga, Madu Yesu Karai Kasang gaw wudang hta si hkam sai. Karai Kasang langai, atai langai sha hta marai masum nga ai, Kawa Karai Kasang, Kasha Karai Kasang, Chyoi Pra Wenyi Karai Kasang nga ai, ngu hpe myit dum na matu, anhte gaw Karai Kasang hte matut mahkai ai hta, shinggyim masha atsam hte gaw gara hku mung n mai ai, re ai majaw gaw, Kawa Karai Kasang, Kasha Karai Kasang, Chyoi Pra ai Wenyi Karai Kasang a myit ningsang hte ngu na di ga, akyu hpyi ai hte, wudang masat galaw la ga, wudang hta e si hkam nna anhte hpe hkye la sai ngu myit dum na matu, ngu na, Kawa, Kasha, Chyoi Pra ai Wenyi a myit ningsang hte ngu na galaw ai re. Dai hpe n chye madat jang she, nungtak hta lawm mat wa i. You start walking on the presumption. ထင်ကြေးပေါ်မှာ လမ်းလျှောက်နေ၊ အဟုတ်အောက်မေ့လို့။ No. မကံမရှမ်းသာ ထင်ကြေးဆိုတာ မရှိဘူး။ အမှန်တရားပေါ်မှာ လမ်းလျှောက်။ Rai yang she, dai gaw i, nawku hpung hta dai zawn dai lawm law law nga ai, law law nga ai, mungdan langai mi, mungdan langai mi. Rai yang she, tawng marang ni gaw, chyoi pra ai Jerome hpe, Chyum laika byan hpun sai n i, tang dan gade ning na ai, 40 ning na ai. Dai lu galaw mat ai hpang she, nawku hpung a yaw shada lam gaw, masha yawng gaw, Karai Kasang a mungga na mu ga, ngu nna galaw wa yawng hti sa, nang hti la na, nang byan. Madu Yesu Hkristu a kanau kana ni sa wa ai hta ndai, nu Maria gaw, kasha law law lu wa ai rai wa sa. Madu Yesu gaw wudang hta si hkam le kanu hpe, nu e, ngu n tsun ai yang, O woman, o numsha e. Madu Yesu a yin ke gaw မရှိဘူး, kanu hpe me O woman galaw gaw. Hpa nga yang gaw tradition ni ya gaw, hpa gaw i, Jew လူမျိုး ni gaw i, ဂုဏ်ကျက်သရေရှိတဲ့ အမျိုးသမီးကို O woman ngu tsun ai i. Ya Jerusalem na numsha ma ni, Maria Magdalena ni tsun sai, Madu Yesu, Maria Magdalena nga, O woman. O လူကြီးမင်း, ngu na hku rai nga, anhte gaw a daw e, anhte ngu na hku rai nga. Dai hpe ya anhte ni gaw, ya Madu Yesu နားလည်မှုကို မရှိဘူး၊ ကျမ်းစာမှာ ကြည့်လေ။ Tradition hpe gaw n chye i, ကျမ်းစာဆိုတာက tradition chye da, wora ni Hebrew ga sa hkra Hebrew a she chye da. Dai zawn re lam law law pru wa. Dai nawku hpung bai tsun ai gaw hpaw, Chyum laika hti mu, rai timung, nang ra ai hku n mai byan ai. Nawku hpung sharin ya ai hku i, nawku hpung na ningbaw ningla theologian ni sharin ai hku hkan ra ai, ngu hpe she, dai hku sharin she, Chyum laika n kam n mai hti da. Chyum laika hpe gaw mari mung, mari dam yang mung, n di gram tsip hkrai hkrai i galaw kau. ထင်ကြေးပေါ်မှာ i, ထင်ကြေးနဲ့ တရားဟောနေတယ်၊ ထင်ကြေးပေါ်မှာ ယုံကြည်နေတယ်။ Dai zawn e law law byin. Ning wa yang hpung masha ni chyawm ထင်ကြေး n re yaw. Jau ni du hkra, yate ni du hkra ထင်ကြေး gaw hpe rai ma sa. Scandalize hkum byin lu. Upama, Egypt kaw na jau, Arius ngu ai jau gaw, manu mana tara chyit ai jau re. Tara chyit dik ai jau. Hpung masha ni hpe mung grai lakawn ai jau wa hte, kamsham dung nga yang she, Kawa Karai Kasang hkan ai, Kasha Karai Kasang hkye la ai wa, Kawa Karai Kasang, Kasha Karai Kasang nga jang gaw, dagu atsam wa maren rai timung, Kawa gaw 30 ningkun, 25 ningkun grau kaba na re, ngu ai tsawn na, re n re i? Kasha nga sai kaw na Kawa de ahtet ayoi bung na i? Yu. Kawa gaw Kasha hte grau kaba ra n re i? Dai jang jau gaw tara sa hkaw dat jang, Kawa Karai Kasang gaw, ngai myit yu yang le i, 25 ning n rai timung, 30 ning gaw grau kaba na re, pa wa wa bung timung jang ya, teng ai, teng ai, Kawa she nga nga yang me kaning re na Kasha hte asak bung na i? Langai mi bai tsun gaw, 100 ning hte n rai i? Rai rai, rai rai, rai rai, rai rai. Rai yang she, rai ya dawng, rai ya dawng she, rai nga ai bai rai wa sa. Dai wa she hpyen du hpyen gang ni bai na ra, bai sha ra, hkawhkam ni bai jau dai hpaji rawng dik ai. Nawku hpung she bai na gaw, 3 ning 5 ning rai jang bai na, dai prat hta internet n nga gaw, sanghpaw mung i, kabaw de hpyak n nga gaw, gung gung sanghpaw n nga nga gaw, nbung hpe yu na lang jang, dai ning wa yang dai ning du, hkra ning hte bai sa wa prat, na yang gaw hpang hkrat sai gaw, mahtai jaw hpang hkrat sai gaw, nawku hpung gaw, nawku hpung a mara n re le i? Bai sharai yang gaw, kanang na Egypt mungdan ting chyam ma sai. Dai hpe Aryanism ngu shaning ai i? Jau Arius tsun shut ai ga, nawku hpung gaw dai hku n re. Karai Kasang langai sha na, rai timung marai masum, dai gaw mystery, mungsum ga sum hte re. Kawa gaw 5 ning, 10 ning, 20 ning, 30, 50 ning grau kaba n re. Sharin ai hpang hkrat ai. Rai yang gaw, Arianism gaw nawku hpung hta gade ning nga a ta? 250 ning daram mungdan hta chyam ai. Dai zawn e, tai poi le i, nawku hpung hta nga ai. Dai ni mung nga, hpa baw, anum shada la hkat ai, dai baw English hta grau kata ngai chye mung kan de. Hpa baw nga kun e, ala shada ra hkat da yaw, anum shada hpe ra hkat da yaw, dinghku de na na. Asuya gaw i, mai nga, freedom bai nga, lu ahkwen ye bai nga, nawku hpung chyu sha ma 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 nga, no, dai shut taw nga. Shut taw nga tsun jang, sara byin hpe mung bai gap mayu. Tik mat sai mung kan masha re, lu alu myap mung lai nai mu. Abaw lu alu na malai nai. Rai, rai zawn e jang, dai zawn e law law nawku hpung hta citizen nga ai. Abaw i, heresy nga ai. Citizen ngu ai gaw, ဥပမာအားဖြင့် မှားတာတော့ မဟုတ်ဘူး။ လွန်လွန်ကဲကဲ ဖြစ်သွားတာ။ ဥပမာအားဖြင့် အိုး လမူစရာ Gabriel ကော Michael ကော powerful ဖြစ်တယ်ကလို့ ထီကို ကိုးစားမှု ထီထူးမှု အောင်ငါ လမူစရာ မီကာအဲကို အခုဖြစ်ပေါ်တိုင်းဆိုင် ရိုက်ဆန်ဖက်မလာကောင်း ဒါဆိုရင် citizen မို့ရှင် heresy ကော မျက်နှာကြောအေး မှားယွင်းသောဝါဒ နာတော့တန်တဲ့ nawku hpung she nang tinang hku hkum ashe mu ngu tsun jang she, chyum laika n mai hti da bai rawng sa. Dik mat sai mungkan ga dai nawku hpung ram i, tai hkai tut ai i. Rai jang ya ya anhte i, 1961 ning kaw na, Vatican zuphpawng hpe e, mung shawa zuphpawng ni i, sara byin kadai galaw dat ai. John 23rd ယဇ္ဈာ ရဟန္တာ တင်မြှောက် i, shi gaw ngai hpe hpang u yang ngu, nawku hpung hpe e bai i, ပြတင်းပေါက် hpaw ra sai, ngu ai na, heresy ni, hpa baw, citizen ni hpe yu hkrit taw nga yang n rai sai. Vatican zuphpawng hpaw ra sai. Ngu ai moi gaw Jerusalem Council ni nga ni, Trent Council ni nga, Ephesus Council ni nga, prat hte prat na zuphpawng, nawku hpung hpe renewal bai galaw ra sai. Dai Vatican zuphpawng kaw na ya, tinang a buga ga hku nna, tinang a htunghking hku nna, Karai Kasang hpe shakawn shagrau na ahkaw ahkang jaw dat sai. Moi gaw, nawku hpung langai sha, sharin shaga lam langai sha, nawku daw jau lam hta mung i, ဘာသာပြန် ai ni hpa ni n shut u ga, ngu nna he, Latin ga hku woi galaw hkrat wa ai. Hpung masha ni majority, mental majority rai nga ai prat hta, prat hte prat i, mental majority n nga, myit rai n su n kung ai. Kamsham myit jahku hte hpe ni မပြီးဘူး, understanding and comprehension ngu naw nga. Dai ni hte, dai ni hpe, ထိန်းသိမ်း na matu she, nawku hpung tabung san hte hkawm mat wa. Prat hte prat lai mat wa shaloi gaw, 1961 ning ram mung, mungkan hpe yu dat yang, gara mungdan hpe mung i, Christianity du sai. Hpaw ai daram mung hpaw sai. Kung ai daram mung kung sai re majaw, gai, gara mungdan gaw mung buga jau, sara law ni, hku up di nga sai, dai majaw gaw, gara mungdan kaw na mung i, htak hkrup ai hku nna, tinang a mungdan kaw nga taw nga, htunghking lai lai hte, Karai Kasang hpe shakawn shagrau ga, galaw dat sai gaw, chyinghka yawng hpaw sai i. Buga jau ni hpa ni, sara hpung up ni mung kadai hpung buga hta hpung up dang, sara law dang rai nna, galaw mat wa sai. Shaloi she ya anhte a buga htunghking ga hta she, ngai dum ai hku darang hpaw yang, dai zawn e hpaw dat ai hte, Myitkyina sasana de ang ai Irish jau ni gaw, Hkalaman jau ni gaw, dang hpre kaw na bada pyan ai i, tinang pyan mat wa sai. Latin ga kaw na i, buga ga kaw na pyan chyu pyan, pyan chyu pyan, pyan chyu pyan, Japan mung hkan mung pyan, Kara mung dan dan pyan, galaw mat wa shaloi she, 1976 du jang she, Sara Daw John Hau gaw, ndai anhte Wunpawng myu sha ni hpe, ndai makam masham anhte a aru asai hta shang sai, Christianity has gone i, pam yi tit mu, ayu chin si du hkra anhte amyu hta Christianity jung sai hpe mu ai, kung sai hpe mu ai, rai majaw she Catholic nawku hpung hta gaw, Sara Daw Zinghtum Grawng hpe she, Sara Daw shatai ai shani hta she, dai Saint Columban jawng wang kaw she, ndai zawn e manau shadung ni galaw ai, moi manau shadung hta gaw nat sumla ni shakap ai ni, nat sumla ni shakap, ngarung ni shakap ai hpe she, dai hpe gaw, grau nna madang tsaw ai hku, yu htap htuk ai hku, ထင်ကြေးပေါ်မှာ မဟုတ်ဘဲနဲ့ အမှန်တရားပေါ်မှာ ရပ်တည်သောအားဖြင့် ဝတ်တန်ဆာ kaw si hkam sai Madu Yesu hpe anhte hkap la sai. Madu Yesu a gawng malai hkungga she i hkye hkrang la ai chyeju lu ai. Uloi hkungga gaw mahpyit ku le, uloi hta mi kap tawn e, dai hpe she la kau na ye, grau na modernization mung rai, realistic hku mung rai, nau shadung hta she, wudang shakap nna ye, ndai Wunpawng myu sha ni a moi ji woi ji wa prat kaw na galaw lai wa sai, ndai culture mung htap htuk ai, Hkristu shangai daram kabu hpa hpa naw nga ta? Karai Kasang daram hku tum ba, hpaya dasu daram unity nga ai hte rai ta? Daram hkrit ai gaw n nga sai. Wunpawng sha ni mung i, kabu hpa rai yang mung, Chying Jinghku mi yu dama yawng, saw shaga rai na, mung mung di di i, community life galaw ma ai, ndai mung, community life hpe shagrin ai, community amyu ni rai ma ai, ngu hku na ya. Bai na Pentecost shani hta mung i, Chyoi pra ai Wenyi jaw ai number one chyeju gaw what? Community spirit. Ndai ni gaw Christian, ndai Wunpawng sha ni gaw community amyu ni rai ma ai, ngu ai hpe symbolization amyu myu galaw na ya. Ndai hpe she Christianization galaw dat ai. 1976 hta e. Dai chyawm anhte ngai jawng dai jawng ma, jawng dai jawng su gaw shang sai. Rai yang, ya Myen mung na Catholic sara ni yawng dai galaw na hte i, ndai Wunpawng sha ni htunghking ndai hte mung Christianization galaw dat ai. Dai Saint Columban jawng wang gaw, dai kaw na ye,